Tere! Ma täna teeme ühe testvideo. Ma tahan näha, kuidas 4K siis või 4K, kuidas see on. Siin on üks jupski. Vaatame kohe, mis siin on. Siin on üks alavoltina. Üks on üldse küpsa. Noh, hiinlased, ma ei tea. Siis on siin olnud Magitaku oli selge elementi. Ma ei tea, palju seal näha on. Vaatame, kas just nendega juhtunud on. 0 volti. Aga kui ma seda akutasin, aga ma siis ei vaatan. Nüüd on ilusalt seismisest on läinud selliseks. 0 volti või 0,3. No ma ei tea. Sellest räägin. Täiesti kaput. Taasin. Ei ole mõte toida peab, aga ma pole nüüd kuskida panna. Neid saaks tegelikult. Mis näed siis on? Siin on. Erineva koodiga element. Kohe vaatame. Meil on LG. 0,019. Oli 0,019. Mitab ole kood. On nullid või on nad juhud. Valed ka. Noh, ei tea. Võibolla on koodi muudetud. Siin on sellised.
Helget, vai tää paljon sen nää on. Pei, noin 35. Okei, sinä kohti voitti vastaan. 2016. Ja eikö ne elementit lähevätkin 5 astetta. Aamen, kun jätän vedelemään kanssa sen. Siis noin sivaa. Mistä on siva? Kannis. Mutta onko se audio, onko synkistä välillä viikko, kun kuitenkin kesäksi. Kaiken paran on vist nyt se, että no, proovisin. Oli Virtual Tool, vanha asia. Tänä päivän rauta on paljon kankeammaksi näitä. Aika eikö se paista, kas audio jääb synkkiin. Ja sellega ei ole võimalik pausi peale midagi panna, vaid saab uue failid ja seda eriti polegi vaja. Sest on erinevad programme, mis näiteks DirectShows on, ei ole hardware acceleration. Et virtual tool võtab otse mitte pildi pealt, aga võtab kohe, mis sealt seadmest tuleb. Muidu on osad on millega videot saaks teha, on ka, aga nad võtavad see, mis juba arvuti ekraanil on ja sellest teevad, mitte ei võta otsa rauast. Ja see 4K videos on, võtab päris võhmale need vanemad aplikud programmid. Aga kui on DirectX 11 või 12 need programmid tehtud, siis see on juba raudvaraline kiirendus olemas. On 30 fps, et see ei ole midagi kiita asi. No, virtual tubiga saab midagi trikitada ja teha muid asju, see 30 fps vähe siledamaks teha. Aga vaatame, jah, mis sellest välja tuleb ja kui suur see fail saab olema. Tuleb mingi aeg mulle fiiber optika ka. Et see fiiber pannaks optika, et siis on, saab neid üles laadida. Aga jah, siin on mul akusid teha nüüd.